88.7 ISFM. Oras 22 minuto sa nakalikas sa takna alas 11 sa aga sa atong pinalang ka-welcome sa ribat sa atong programa Radio Pisina po sa akong ugyon Zoila Cordero. So sa silingan ti on atong kaupod subong atong pinalangga. Mabag wala kong minakita na. Ang atong pinalangga ng Municipal Treasurer si Mama Rosario Ana Guaro. Good morning! Ang meaning? Good morning man ugyon Zoila kay sa tanan nga mga nagapalamati sa subong aga. Mayad-ayad din nga aga sa inyong tanan. Okay. Antes kita magpadayon sa aton nga interview, Ma'am Ning. Ning ang tawag ta. Ma'am Ning, kaya malahay ang hayo, Rosario, Nining Guaro. Si Ma'am Ning. Okay, Ma'am Ning, imo anong pagpanamyaw sa imong mga kaupod si my Municipal Treasurer's Office. Antes kita magpadayon. Okay, ginatamyaw ko ang tanan nga staff sa Municipal Treasurer's Office. Si Ms. Lucille Cachuela, si Juanita Sumalde, Lubelia Solar, Teresa Solano, Irene Manaay, Ronald Barrientos, Kathleen Gulaylay, Aileen, lipat ko apelido ni Aileen, bago dyan. Si Aileen, Selena Jomena, si Riba Sornito, si Catherine Pamplega, Salvation Sonsa, Pilomino Soliesa, and Kinley Delgado. Okay. Rosalie, what is sa mga katapos sa Municipal Treasurer's Office? Good morning, good sa inyo. Basta natingala, kamo nga nagabalik kami suksok sa mask sa buong. Kaya mo siyempre may executive order kita na magbalik kita suksok sa facial mask. Kaya tungod, nagadamo na naman ang kaso sa COVID-19. So, kung pasensya git sa iban niya, daw mandatory na na magkadto ka dali sa may munisipyo sa Santa Barbara, subong gali dali sa may aton nga labi, ang aton nga pinanangga ng mga taxpayers ang ari dali. So, tanan-tanan sila nagasuksok sa facial mask. Okay. So, mamuling kabalo kita nga subong dira sa may Municipal Treasurer's Office, tamangid ka mo kasako subong. Hindi bala. So, ang ato niyo pinalaga ang mga taxpayers, ang mga business owners, actually, kung sa tiyon sa pagbayad sa taxes, sa tiyon sa pag-apply sa ilang mga business permits, damo-damo, medyo nagakadto, diri sa aton sa may munisipyo. So, palihog bi-explain kung nga, Ma'am Ning, ang kanamo, sa ilang, pwede mo lang sila, by the way, makabayad sa ilang mga taxes through online. Sa tulad, bali ang hindi pa gid man nga full swing gid ang amin nga online payment because nga ma-open pa ko isa ka account para lang gid sa online payment para hindi mag-simpon ang amin nga collection sa online payment sa gina-deposit man kang liquidating officer sa land bank. So para nga ang kung i-separate naman nga mag-open ako bagong account para lang gid sa collection sa online payment, hindi kami mabudayan mag-identify kang amin nga online payment nga na-receive kumpara sa gin-deposit kang liquidating officer. So bali ang amin nga mo diyan ginatawag ang land bank nga LinkBiz portal. Pwede ro kami kabaton kang online payment. Actually okay ra gid subong ang amin nga nga system. Garing amo lang ran ako nga ma-deposit ako anay para nga maka-open kami kang account. Within this week ginamara matapos naman ran kay ma-open naman lang kami account tapos amo doran ang gamitan naman para sa online payment. So kung gusto ninyo sa mga taxpayers kung mabayad ka mo kang either business or real property sa online payment, sulod lang ka mo sa landbank.com. Tapos, pag sulod nyo sa landbank.com, i-click ninyo, pangitaon ninyo ang may ngaran nga LinkBiz portal. Tapos, i-click ninyo ang LinkBiz portal, may makita ka mo dayon nga Pay Now. I-click nyo roman ang Pay Now, then may pangayoon kaninyo nga enter merchant name. Pagkakita ninyo kang merchant name, i-type nyo lang ang Municipality of Santa Barbara
pero butangan yung gid kang Iloilo kay may Santa Barbara man nga Pangasinan. So pagkatapos i-click nyo dayon ang continue. Pag ma-open na dyan dayon kung ano ang inyong abaydan, business or real property. Pero kinahanglan, may mga data ka mga kinahanglanan. Like for example, sa real property, kinahanglan may PIN number, may declared owner, may lot number, may area, location, assessed value, may mga amuka-muka rada nga data para at least ma-encode nyo ran kag amoran ang isubmit ninyo para nga maka-generate ka mo kang kung piragid ang barayda ninyo. Okay. Mamling sa may LinkBiz portal nga ini, kinahanglan nila nga maghimo sa account? Bali, ang sa LinkBiz portal, kinahanglan may account ka mo sa bangko or kung gusto ninyo nga through mga GCash, Paymaya, pwede man. Kung hindi ka mo pwede nga, for example, mahambal ka mo nga, maagdo ka mo sa land bank, ma-deposit ka mo sa among account, hindi pwede. Kundi nga sa may GCash or sa Paymaya, makita mananda sa may LinkBiz portal nga sa land bank kung ano ang mga ano pa nawag? Available nga pwede nanda by dan. Pag-click nanda kang daw araw, makita rin dyan na yun ang tanan-tanan hasta ang mga bangko nga nag-enroll nga pwede ka bayad. Okay, so buot ang balon, ang kung magkatwa ka sa my LinkBiz portal nga, i-actually sa land bank, hindi man kinahanglan nga may land bank account ka. Yes. Kung mayara ka sa Paymaya, mayara ka sa GCash, yes, o kung any other bank accounts, pwedeng-pwede ka gin makagamit sa portal nga ini. Yes. Okay. So, ano ba na kabudlay? Ikumparaan mo ba, Ma'am Ning, ano ba na kabudlay kung ikaw ang magbayad online kag ikaw ang magkakadto diri sa munisipyo o kung magbayad physically? Ano ang magkaiba? Kung mag-online payment ka, hindi ka rin magpila. Okay? Hindi ka pa mag gamit face mask na kung sa diin ka balik naman tulad ang positive sa COVID. Kag bisan gabi, pwede ikaw kabayad. Kung sa GCash, basta may open lang pwede ka makabayad sa GCash, pwede mo rin magamit. Or kung may account ikaw, bank account ikaw nga i-transfer mo para sa bayad, pwede gid bisan gabi. Okay. Pero ang mabudlay lang dire, kay manti syempre kung mabayad ka online, may ginapangayo si mo mga dokumento, hindi bala? Bali ang gwa na kung magbayad ka mo, makareceive ka mo kang confirmation sa inyo nga email. Kay gapangayo ang system kang email address kang nagbayad. So may automatic may email, may i-email kaninyo ang land bank na gina-acknowledge ang handa nga PIN. Okay. So may iban pag ibilang mga dokumento nga ginapangipareho sa inyo nga mga PIN number, declared assets or assets value mo amuna bala. So kung diin ang ilakwaon Ma'am Ning, sa inyo man sige apon sa Treasurer's Office? Ang mga PIN number is sa Assessor's Office or pwede man nga sa Treasurer's Office. Kay may ano man kami, may email ad, pwede sanda maka-email ka naman kag mamangkot kung ano ang andang PIN number, lot number, ang assessed value, pwede man nga sa assessor sanda madirekta. Okay. Kay sa amo ka nga mga data ang assessor gid ang kumpleto. So hindi pa ina siya full swing subong no ang ating online. Ang nahulat da lang naman bali nga maka-open kami kang account sa land bank nga kung hindi sa rumaan sa Wednesday ako guro ma-open. So after karan pwede ro kami. May isa gani kami ka customer din nga nag nanawag kung ano kuno paano kuno ta na makabayad ang Philippine Investment. Nanawag ta na tigin tudloan ko kang ano kang kung paano magamit kang LinkBiz. So bali ginahulat da lang maka-open kami account kay mabayad ang Philippine Investment. Okay, sige. So thank you very much kin Ma'am Ning sa paghatag sa atong sandukang impormasyon tuoy sa aton nga LinkBiz portal. Okay. So ari na lang. Sa subong ati Andre sa Santa Barbara, pila kabilog ang aton mga business owner sa inyong lista? More than 1,500, I think. So 1,500 new and renewal. Okay. So 1,500. So magadugang kung wala ina kung hindi ina.
ay magadugang iguro kay ra pag nag-open mo and may mapatindog ha mapatindog dela ko na mag-meet lang kung ano basta daw something like ano man eh Mega World man daw matino pa dai sanda diyan sa may Mega World man okay so ra ko gid diyan nga business ang ma-open kung madayon na lang so buot ang balon kung ikaw ang gusto luyag ng magnegosyo sa may Santa Barbara anytime pwede ka maka-apply for business permit yes anytime okay kag mahapos dun tulad mag-apply kang business permit sa Santa Barbara kay may gintao ko naman yung system ang DICT Department of Information, Communication, and Technology, may gintaosan na ka naman yung system nga kung sa diin, pag agtunan da sa treasurer's office, mapa-assess ka da lang, then hindi sanda kinanglan, do mag-fill up kang application, kundi nga ang gina-encode, lara kang encoder naman to, then i-print ang application da rin, then may checklist, maagtula sanda sa na-enumerate niya sa checklist ng mga opisina, then pag agto datuya bali gina kung okay ang imo nga mga requirements sa isa ka opisina ngaran gina-click lang nanda ang approve then automatic nagadalagan dito sa treasurer's office then pag labot nanda sa number 9 amo dira diyan ang tanan nga gintang click-click nga approve tuya dira dayon madalagan magwa daran kung pira ang barayda nanda i-print da lang ra dayon to. So, kung dasig mo lang mag-process ang nag-a-apply, within 2 hours, tapos da. Aba, so, butang balon may 9 steps kita para sa pag-apply sila. So, Ma'am Ning, can you please tell us more about the electronic business permit and licensing system? Ano yun siya? Bali, ang system di ang aging tao kang DICT para sa application kang business sa Santa Barbara. Nga during renewal, ginagamit ra naman sa mga nag-renew kag sa new from January, first day come office sa January up to January 20. Bali, January 20 ang anang deadline. So, tama, ragid ka hapos di ang system kay nang gina, kumbaga kung mag-approve ka, i-click-click mo na lang eh. Hindi rin kinanglan nga sa renewal ta, hindi rin kinanglan nga mag-reboot pasanda, kundi nga rihimo kami dyan sa dalong kang one-stop shop nga kung sabiin ang tanan nga kag, ang tanan nga mga opisina nga agtunanan da, nagatipon gaya sa babaw sa labi, then mapa-assess nanda sa dalong, saka sanda gaya sa babaw, naghahalin-halin da lang sanda kang siya gaya sa babaw. So, bali, hindi sanda mabudlayan nga mapanaw-panaw pa sanda kung diin magto. So, amogilan ang gintao kang DICT sa Santa Barbara nga tama, gid ka mapuslanon. Okay, so, buhatan mo rin atang transaksyon, ginpalipot, yes, so, inoras natin. So, Ma'am Nikin Manti, siyempre, yung balmo sa ato, lipot to lang tinatuloy sa Bob. Okay, so, sa ato yung mga pinalangga, wala ng mga taxpayers natin, ng mga wala, kung wala nakabayad sa buhis, diba? Sa ilang mga properties, sa ilang mga balay, sa ginpatindog nila, mga edifisyo, ano ang matabo kung hindi sila makabayan? Ang matabo, among ang interest gid nga maagom nanda amoran ang ipatong bali kay kung hindi mabaydan ang anda nga buhis may 2% kada bulan nga gina impose ang munisipyo. Actually ang real property tax is hindi ana kang banwa tax kundi ana diya ka province. Gina-deputize kang province ang mga treasurer nga manukot. Amoran nga may sharing nga ang share kang province sa isa ka property nga baydan katawo is 35%. Ang sa munisipyo is 40% and ang sa barangay is 25%. So bali ang share kang province nga 35% kinarimet nanda naman ratuya kananda every month. So bali gina-deputize lang gid kami kang province nga manukot. So ang indi ta na makabayad ginapadaraan naman kang notice of delinquency kada tuig-tuig ra tana tanan gid nga barangay kag tanan gid nga may delinquent. So bali amoran ang tanan gid nga delinquent kag tanan nga barangay amoran ang aman nga ginapadaraan. So bali ang guwa na kung indi nanda mabaydan gina auction ra naman. Pero before mag-auction ra pa nga proseso ang magyan
maubra kami notice of delinquency, may warrant of levy, tapos may inapapermahan pa kami kananda nga proof of service, butang balda na batong ginanda ang ginpang deliver naman nga mga papilis. Then ginabalik-balik manamon sanda nga gina-inform sanda nga ang baybin nyo ron. Kaya hindi man kami gusto nga ma-auction ang anda nga property. So bali, ang hindi na giga makaagto nga why tig may maibayad, amoran ang gina-auction. Then gina-open ran sa mga bidders. Ang tag-iya is ginatawaan manti 1 year to redeem kang property na. Pero kung hindi na ma-redeem, so amoran maagto doon sa kung sino man nagdaag nga bidder. So bali, ang interest na ginasukot kang bidder sa tag-iya is only 2% kada manbulan. Okay. So kung hindi mangkot nang ko, for example, ikaw bi, syempre, for example, ako bino, wala ako bi kabayan. So for a year, wala ako kabayan. So butang balon, pwede na siya marimate kung sasalaha, so pwede marimate, di ba? So kung ako yung wala kabayan, pwede kong ipagbaydan sa iban, kaya ako mismo matransfer sa property ko sa iya, o hindi pwede? Kung pabaydan mo sa iban, kung willing, malang itong mabayad, o ay mangkaso ah. Okay. Pero kung ang magpa-transfer, pero kung property, guro, ikaw, ang tag-iya kita na ang magpa-transfer. Okay. Like for example, tulad, bali, may Data Privacy Act. So, bali, ang nag-request ka naman kang mga tax clearance, then ang nag-request kang mga records sa may opisina, nagapangayo gid kami kananda kang authorization from the owner. Kay kung hindi, kami man maiguan kang Data Privacy Act. So amura talad, kung rako ang kung mga etal-etal, magburugto ang tag-iya, so gapa SPA gid kami. Pero kung ang tag-iya malang ma-authorize sa isa ka, kung sino mang ginsuko na, okay naman lang. Basta, isa lang ka tag-iya. Ang tag-iya lang yung ginabutang sa tax declaration. Pero kung ay nabutang sa tax declaration et al, so ginang lang giguro SPA kang tanan nga tag-iya. Okay. So sa subong nga tion, pila ang inyong ginsendan? Kung ginpadalaan sa notice of delinquency? Buhay lang gid ko exact nga diya kung piragid ka bilog ang ginpadaraan, pero ang tanan nga delinquent sa isa ka barangay ang may nagbayad gani kaina bali delinquent marasanda daw 35M bala. Wow. So ginbuhi na nanda kaina 6.4M namurang huwag kami ka-attend flag ceremony kay rako-rako ginbaydan nanda. O 35 million, so 6 million, pwede lang gali, ano ka, installment? Pwede nga mabaydan lang anay nanda, kay ang amon nga auction is sa November 23 pa man. So pwede man nga mabuhinan pag inanda until November nga mabaydan nanda tanan. Okay, so hindi man kinanglan nga i-full pay mo? Hindi man. Okay. Mm-hmm. Pwede, 36, pala to? Kadako-dako. 35, 6 lang ang bayan. 6.4. So, pero grand. Mabalik pa to sanda kahit yung kuna mo naman ipa-auction naman if in case hindi nanda mabaydan. Okay. So ipa-auction ninyo by November? November 23 ang schedule kang auction. So November 23 ang schedule natin sa auction. So paano mag-apply? For example, paano mag-apply na bilang isa ka bidder? Bali kung sa ano rong adaan kang auction, on the day kang auction, agto lang sanda sa dalom, then maparegister lang sanda. Okay, so hindi kinahanglan nga magtawag sa may munisipyo, agod nga magpa, ano kayo, na mag-preserve sa inyong slot for being the bidder. Okay, so mabing mayara ka pa sa dugang na ihibalo nga ikahatag sa atong mga pinananga, mga pumuli, tuloy sa mga taxes, business permits, kagut ano kung man ang doon mag-share sa ila para man sa pagpahapos sa ilang process sa mabayad sa ilang buwis? Ang mambal ko lang, sa tanan nga may baraydan kang buwis, mas nami kung ang property ninyo, baydan ninyo December, kay maka-avail ka mo kang 20% discount. Basta updated lang ang inyong mabayad. Then, kung hindi ka mo kahingagaw kung December, January to March, bali 10% na lang karan ang mataon ng mga discount. So, kabay pa nga magbayad masanda kay amo dya ang lifeblood kang munisipyo sa paghimo man ni mayor kang mga projects. Amo dya ang
ginagamit sa paghimo ka mga project sa mga barangay roads, kagong ano pang kinanglanan sa kabarangayan man. Then ang tunga, bali amo jud gani ang lecture ni Sir Fred kang the other Monday sa flag ceremony nga ang atin nga ginabayad nga buhis ang real property tax, bali ang santunga nakara nagaagto sa may eskwelahan. So amo man ran ang ginagamit nga panggasto man sa mga school building, mga sa repair, constructions, or mga kung ano nga mga supplies ang kinahanglanan kang DepEd, kang schools, para man nga may may mga rooms ang mga kabataan man nga kung sa diin tila daw ginakulang ragid kag nagkaragabok ron ang mga eskwelahan. So diyan kara nagabuol man kang budget ang munisipyo sa Special Education Fund. Okay, so butang ba doon sa real property taxes na ginabayad sa mga taxpayers, which is na 40% ang nagkakadto sa munisipyo, ang tunga sila nagkakadto sa mga school developers natin yung projects? Bali, ang gwa na sa total nga 100% nga ginabayad kang taxpayer, ang 50% is maagto sa basic, ang 50% maagto sa Special Education Fund. Ang Special Education Fund, amoran ang sa school. Ang sa Special Education Fund, nga 50%, tungaan pagidran kang local school board, kag provincial school board. Ang 50% nga nag-agto sa basic, tungaan man diya kang province, which is 35%, munisipyo 45%, and barangay nga 25%. Aba, dahamo kayo nagatunga so, sa... So, amoran bali ang sa atin niya, real property tax. Okay. So, mamaya sa inyo ba lang ang panungdom, nakabutang dito ang inyong paghatag sa notice of delinquency sa ato mga taxpayers, tub-tub lang gid July. So, bali kay ang amin nga pagpanagtag ang notice of delinquency as talangin sa July, kay after kang July, managtag rumang kami warrant of levy. Tapos kadia, mapublish kami sa newspaper. Then, may second pagid kami karan nga padara pagid kananda para nga reminder man hasta maglabot ang auction nga proper. Okay, ang auction naton is November 23. November 23. Okay, so thank you very much, Kid Nomning. Hopefully, ato mga pinalangga, mga tagpalamatay, ato yung mga taxpayers na hatagan man sang dutong informasyon tuhoy sa ilang pagbayad sang taxes, sa mga steps on how to pay their taxes smoothly. So, may harap ako sa indugang, Nomning, antes kita magpahalam. Ang mapasalamat lang ko gali sa tanan nga nagbayad kang real property taxes nga ang iba na dara sa top 25 kang province of Iloilo nga ang hindi ko ka recall number ano ang basta ang isa kataas-taas nga number 18 or 15 ang Global Estate. Tapos ang isa pagid ganadara is ang Wilcon and ang DECA 8990. So sa tanan nga taxpayers, thank you gid kag sa aton man nga nagabayad kang business tax, ang number 1 tuya is ang San Miguel sa Tungay, ang ikaduwa is ang Savemore. Then hindi ko ka recall kang iban basta sa tanan-tanan nga ta business taxpayers kag sa real property taxpayers, thank you gid. Kaya nami daad kung may mga award man kita sa mga top para at least nang malipay man ang mga taxpayers nga ang ginabayad nanda natawaan ta man importansya. Actually, ginauyatan ko sa buo ang listahan sa aton ng mga highest or yes, hindi lang ko garing ka ano, hindi lang ko garing ka tanda kung anong pagkasunod. Sige. So, thank you very much, Gid. Thank you very much. So, kabay pa nga ang amin nga ginatagtag nga notice of delinquency, tauan naman tigpag tamod, ang tunan naman diya sa may munisipyo. Thank you, Gid. Okay, thank you. Mayong agaliwat. Okay, thank you very much, Kid Nomning, sa imo nga tion na ginatag sa amo. Thank you. Thank you. Okay, thank you very much. Nabutihan na ato ng pinalangga niya
municipal treasurer naton diri sa may munisipyo sa Santa Barbara, si Rosario Ana Nining Guar. So thank you very much, Kim Ning, sa paghatag sa dugang informasyon tuhoy sa mga taxes naton o mga taxpayers at information diri sa may Santa Barbara. So luyag ko lang i-acknowledge, sana mentioning mo muling kag-ina, ang aton nga mga highest payer, okay, of annual fixed tax for delivery trucks and vans for calendar year 2022. So, rin na, ini siya ng mga highest payer, ha? So, highest payer sa may delivery trucks and vans, International Builders Corporation. Diba? So, hindi na ito pinatag ang amount ako ng ginabayaran nila. And at the same time, ari pagid, annual amusement tax payer. Amusement, ha? Oh, kalingawan. Santa Barbara Square Cockpit Arena. So, 2022 ina siya. So, ang ato niya, top 10 real property tax payers for calendar year 2022 in the municipality of Santa Barbara. So, in order, ganyan siya. Okay, so pulo sila. So, name of taxpayers, hindi ko na pagbasahon, ang ginaginbayran kay Monte, syempre milyones ang ginabayran. So, Global Estate Resource Incorporated, Wilcom Depot Incorporated, RGC Management and Property Corporation, Metro Iloilo Water District, 8990 Housing Development Corporation, Davao KHJS Realty Corporation, Iloilo Golf and Country Club Incorporated, 3M Iloilo Properties and Development Corporation, Certeza Land Development Corporation, kag Louis Lozano. So thank you very much. At actually ang aton sining kinuyatan sining information halin man sa aton nga municipal treasurer kay municipal treasurer's office. So thank you gid kay Ma'am Rosario Ana Buaro. So ato na pinanaga ko yung mga callers kita kag i.